gajah? Ya. Mau? Bau. Gajahnya bau. Empuk. Gajahnya empuk. Gajahnya bau ya? Bau. Jangan itu. Bau. Jangan itu. Jarah. Hei, gajah. Dadah gajah. Banyak. Dadah gajah. Terus kita kemana ini? Oh, kancil. Rusa. Dawen. Banyak tuh. Mana rusanya mana? Itu lah sana rusanya tuh banyak. Tuh. Hah? Rusa? Rusa apa itu? Rusa dawean. Mana lagi rusanya mana? Oh itu. Tuh, itu yang banyak di sana tuh. Apa tuh namanya? Oh. Mo wangi. Anu ke watus Afrika tuh sapi apa watu sila pokoknya. Jadi itu sapi Afrika. Jadi tanduknya gede-gede dia. Wah itu ada kuda Nil. Kelihatan nggak kuda Nil? Tuh ada kuda Nil. Itu onta. Itu kuda Nil. Ini kuda Nil, ini onta, ini petugasnya ini petugas. Ini siapa ini? Ini siapa ini? Neng. Ini Jara. Hah? Ini siapa? Aisyah. Kuda Nil. Hai. Daniel. Kepalanya. Kuda Nil tuh. Tuh. Calangap tuh. Mulut kuda Nil itu gede banget. Dadah unta gitu deh. Itu pada baris begitu. Nanti nontonnya lagi pada baris tuh. Minta makanan tapi nggak. Tuh kan. Ontanya rambutnya seperti habis kehujanan ya, belum di blow. Oh itu ada burung tuh. Burung tuh. Burung apa itu? Tuh nih burung. Tuh burung apa itu? Burung bukan bebek. Bebek kali ini. Ya memang seperti bebek sih, tapi bukan bebek.
rusa. Apa tuh? Kijang. Wah, ini mah ini, Dek. Ini jalan. Nah, ini seperti apa ini? Rusa, kijang. Apa ini, Mak? Hewan apa ini? Wih. Banyak. Oh, banyak tuh di tengah jalan. Kelihatan nggak? Kelihatan? Apa itu? Rusa. Apa itu namanya? Kijang, kijang. Rusa apa kijang? Juga nih. Apa ini? Rambutan. Mana? Bukan. Oh, Rambutan. Beruang. beruang. Beruang tuh. Tuh, itu beruang, beruang. Tuh, beruang, beruang, beruang. Ini akuarium apa ini? Sama ternyata tuh. Ini ada beruang. Mana lagi beruangnya? Dan ini beruang juga ada. Ini beruang. Ini juga beruang. Dadah, dadah beruang. Lanjut. Duduk ya, lagi duduk. Ini Amang. Mana dia? Nah, mana? Oh, itu si Amang. Mana duduk? Itu si Amang tuh, dua. Dan di sini ada burung juga. Nah, itu ada burung. Paruhnya panjang dia, ya. Burung. Kikuk, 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 kikuk. Oh, ini nih, Afrika. Wah, gagah sekali dia. Lihat. Wah. Lihatin tanduknya, wih. Tanduknya keren sekali dia. Halo sayang. Mau kemana? Halo Jara. Aduh, ya Allah. Aisyah. Aisyahnya gelap. Wah, ini apa ya? Keledai kali ya? Wah, dia tidak tertarik nampaknya dengan wortel. Coba dikasih duit, mungkin dia tertarik. Lehernya panjang ya. Mantap sekali dia. Wah, ini apa ini? Binturong. Ini dia hewannya. Tidut, tidut. Nah, tuh binturong. Sejenis apa dia? Berang-berang, musang. Nah, tuh dia ada di atas. Nah, ada gajah. Nah, ini ada gajah. Gajah dan pawangnya. Halo gajah. Gajah. Jara, itu apa ini? Kerbau. Kerbau. Ini anak kerbaunya.
Itu tuh ada lagi tuh kerbau. Tuh lihat itu ada kerbau tuh. Ada banyak. Nah, ini apa ini? Ini zebra nih. Warnanya belang-belang. Kuda. Betul, Jara? Ini apa ini? Hah? Udah. Kuda zebra, ya betul. Udah sembunyi. Ya, gede ya Jara ya? Gede ya? Gede ya Jara ya? Nih. Ini minumnya udah belum? Ada lagi nih yang gede. Halo. Halo. Ah. Ini jarak kelihatannya. Wih, ini yang tinggi lagi nih. Ini yang gede. Lu tuh jerapah nih montong. Oh, ini ada jerapah. Jerapah. Monyet. Dia makannya, jadi makanannya ditaruh tempat tinggi. Apa itu? Ya. Noh, ini anoa. Mana anoanya? Ini anoanya tuh. Itu anoanya. Itu anoanya. Kamu ngeliatin kemana sih? Tuh apa tuh Neng? Tuh yang hitam tuh kayak kambing. Nah, kelihatan nggak? Itu di depan anoa gitu ya tulisan. Tuh anoa. Udah. Ini ada yang nyanyi. Dadah. Sekarang kita masuk ke wilayah kekuasaan singa. Oh no. Bye bye. Boleh kambing gunung. Lihatin.